Саха итэҕэлэ былыр-былыргыттан кэлбит үгэс буолар. Бу биһиэхэ бу туһунан сиһилии саха төрүт итэҕэлин, өйдөбүлүн тириэрдэ кэллилэр Алевтина Афанасьевна Алексеева, Марьяна Михайловна Пахомова уонна Николай Николаевич Васильев. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Чөрө бу саха итэҕэлэ өйдөбүлэ дьэ эһиги санааҕыт олох киэҥ буолуохтаах, киһи санаата атын буолуохтаах. Оттон бу туһунан кылгастык дьоҥҥо тиийимтиэ гына эһиги быһаарыыгыт. Чэ, мин саҕалыым дии. Бастатан туран бу сэтинньи ыйга, бу дьыл сэтинньитигэр биһиэхэ буоллаҕына силис түмсүүлэр кэлэннэр үөрэтэ сылдьыбыттара. Уурунуу суругу, уруунаны билиһиннэрэ диэн. Ол онтугайбыт буоллаҕына төрүт итэҕэлбит өйдөбүлэ барыта онно сөҥө сылдьар эбит. Биһиги өбүгэлэрбит биһиэхэ хаалларбыт нэһилиэстибэлэрэ буолар буоллаҕа дии. Сөп, ол курдук эбит. Ону булаана билигин ити үчүгэй туохтаахтар биллэрии ыыталлар ватсабынан. Ону булан ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Онуттан истэн болҕойбут уонна оттон бэйэлэрин иһин туохтарын өйдөрүн-санааларын сааһылыахтарын баҕарбыт дьоннор бу түмсүүгэ кыттыһаннар холобура үөрэниэхтэрин, билии ылыахтарын сөп диэммит ити этэбит сөп. Ол курдук биллэриилэригэр былаана үтүө өбүгэлэрбит бэйэлэрин аан дойдуну анаарар дириҥ билиилэрин биһиэхэ анаан уурун ууранан хаалларбытта. Уурунуу суруктарын үөрэтэргэ саҥа группа хомуйарын туһунан силис түмсүү биллэрэр. Төрүт итэҕэл бары өйдөбүллэрэ тиһиллэ сылдьар. Өбүгэбит аптаах уурунуу суругун үөрэтиҥ, айыыларгытын кытта алтыһын, алгыстатын, былыргы оһуору-бичиги сатаан ааҕар, кыаҕы ылан бэйэҕитигэр туһаныҥ диэн ыҥыраллар. Бу үөрэх былана 10-15 киһиттэн туруон сөп. Оттон наһаа элбэх маннык аудиторияны хаппаттар. Онно буоллаҕына оттон биир туохтара үөрэхтэрэ 3-4 чаас устата буолар. Оннуттан сүрүн барытын бу өйдөбүлү ыларга 6 күн бэриллэр. Сөп, ол курдук буолан оттон биир туга төлөбүрэ, биир дьарык төлөбүрэ 6 мөһөөх уонна буолан оттон 6 бүтүннүү күнүн ыллаҕына сырыттаҕына 3 тыһыынча солкуобай буолар. То үөрэниэн баҕалаах дьоннорго буоллаҕына бу үөрэтэр киһибит, тумус туттар киһибит Кузьма Аполлонович Федоров телефонун биэриэхпитин баҕарабыт. 8 9 14 2 3 5 0 0 20. Манна эрийэҥҥит ватсаптаһыаххытын да сөп, телефонунан эрийэн да тиийиэххитин сөп. Оннуттан сүбатык билсэҥҥит, бу силис түмсүү үлэтин-хамнаһын, аптаах уурунуу, өбүгэлэрбит суруктарын үөрэтиҥ, билиҥ диэн ыҥырабыт. Оннуттан сараас этэн кэбиһиэххэ да. Бу манна буланы туох, бу биһиги буолна 28 бөлөхтөр олоробут. Үөрэммит. Ити бөлөхтөрүнэн эттим дии, 10-15 бөлөх мустар диэн. Онно буолна бу намнар буоллаҕына 16 бөлөхтөр олоро 16-стар. 26-старбын. Онтон бу Марианна буолна 19. Ити мээнэҕэ буолбатах быалаах дьэмит Кузьма Аполлонович диэн кэпсэтэн турабыт дии, Николай. Бу тоҕо эрэ дьикти баҕайы сыыппаралар диэбитэ кини. Һэ, онтойбут бааны күлбүппүт. Икки аҕыс буоллаҕа дии. Эттэххэ хаһый? 10. Онно буолана тэҥнэһэр бииргэ. Һэ? Онтон булаана 19-пут буолан эмиэ тэҥнэһэр бииргэ. Биир да биир буолан хаалбыт эбиппит. Сөп, аны биир буоллаҕына уопсайынан бу туохха вселенной үрдүнэн буоллаҕына күн бэлиэтэ дии. Сөп, ону буоллаҕына дьэ оруобуна дии итиннэ тиийэн кэлэбит. Күн бэлиэтигэр. Ону буоллаҕына оттон Николай кэпсиэҕэ дии. Онтон би бэйэм кылгастык туох туһунан иһин биир санатыахпын баҕарабын бэйэм манна хайдах кэлэн хаалбыппын. Бу иһин биир сахалыы иитиилээхпит диэн өйдөбүллээх ырыттаҕым дии бу маныахалга диэри үөрэҕим буолуор диэри. Бу сиэр-туом итинник саха тугун сиэрин-туомун билэбин дьиэбэр да киирдэххэ барыта маннык саламаттан хаҥалаан дэйбииртэн сахалыы туохтар биир бааллар чахарысхаллар иһин барыта бааллар этэ арааһынай түмсүүлэргэ иһин киирэбин ватсап арааһынай бөлөхтөрүгэр эмиэ баар этим онно киирэммин тугу эрэ биир көрдүнэ айдар эбиппин тугум эрэ тиийбэт курдук оттон бу хитэтэ суоҕун билэбин буолла бу хахайтаҕар хайдах эрэ бу тэйэн эрэр диэн ити бөлөхтөргө иһин элбэх киһитэ саҥараллар. Билиҥҥи үйэҕэ инник туох тарҕанар диэн инник итэҕэлэ суох сахалыы саҥарарбыт сүтэн эрээр иһин диэн. Хата итинэн хайыыр этим ол иһин оҕолорбун чэ сахалыы ааттаталаабытым, сахалыы кэпсэтэбит даҕаны, холобур син биир маннык кыракый били. нуучча тылын иһин биир тутталлар оскуола оҕолоро. Ол иһин нууччалыы тылы мин баарбар хаҥардылар даҕаны хайаан даҕаны били хахалыыга хахалыыга переводтатан уже иһин биир бары инник кэпсэтэ сырыттахпыт дии. Мин хаҥарар түгэммэр кинилэр эмиэ били Көннөрөллөр. Тоҕо туох диэний ол диэн били ыйытан иһэллэр. Мин эмиэ кинилэртэн ыйытабын буолла. Аны били кэм өйдөбүлүн били умна кэбиспэт буоллахпыт дии. Ити курдук тоҕо сылдьаммын ити бу үөрэх туһунан ити биллэрии кэлэр. Ол биллэриигэ толкуйдаабакка баран түүн көрүөххэ билсиэххэ диэммин тиийэн бастакы лекцияларыгар сылдьабын. Ити хаас этэ өссө. Саас-саһа Ыам ыйга. түмүллэ сылдьаарык. Онно хомойуох иһин биир күн кэнниттэн чэ арааһынай биричиинэлэринэн үөрэхпит буолбатаҕа. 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 Ити курдук дьэ хаалан хаалар, онно били кэтэһэбин буолла. Биир кэлиэхтээхтэр диэммин билэбин. Ону кэтэһэн, кэтэһэн, кэтэһэн дьэ бу Кыһын биирдэ. кыстык хаар түспүтүн кэннэ дьэ тиийэн кэллэхтэрэ дии. Эмиэ тиийэн кэллим WhatsApp-ка биллэриилэрэ. Дьону көрөммүн, үөрэммин тиийдэҕим дии. Дьиҥ ыла үөрэнэр дии дии. Ол онно тиийэрбэр түһүрбэ иккис түһүрбэ үһүс группа буолаҕат диэбитэ. Ол майга хайыырбар. Үөрэх кэннэ ол кэнниттэн иһин үөрэннэхтэрэ дии ол аата. Хайын устата үөрэнэн-үөрэнэн ити үрбэх сыска тиийэн кэлэбит буолла. Ол иһин итини кэлэн ол бастакы туу кэпсээн барбытын кэннэ мин кыдьык хараҕым арыллан кэллэ. Ону бу хайда эрэ бу хахай итэҕэлинин уонна бу умнан кэбиспит туохтарбытын туһунан кэпсээтэхтэрэ дии. Аны бу умнан кэбиспит туохпут били бу атын итэҕэл били туох киириитин хаҕына Буккуллуу, буккуллуу буолан хаалар. Христианство кэлиитэ буолла. Содула. 16 үйэттэн тэнник биһи бу туохпутун күн итэҕэлэ буолла. Биһи дьиҥэр билигин даҕаны баар буолла антикэлбит дьиҥэр. Күҥҥэ сүгүрүйэбит баар. Күҥҥэ сүгүрүйэбит гынан баран били Буккуллуу баҕда хаалбыт. Буккуллуулаах Оннон кэбиспиттэр, билбэттэр бу. Үөр ким да үөрэппэтэх биһини билигин. Инник били сорох дьонноруттан атын да өттүгэр били барбыт дьоннор элбэх. элбэх. Итинник өттүк бу хахаларга ити туохпут хаалбыт син биир бу күҥҥэ үгүрүйэбит диэн билэбит. Ону дьэ кэлэннэр инник кэпсээбиттэригэр дьэ бу кырдьык даҕаны сөптөөх үөрэх бу сылдьар эбит, биһи итэҕэлбит бу сылдьар эбит диэн төрүт итэҕэл диэн буолар эбит. Онон бу саха тылын уопсайынан бу ылан көрдөххө элбэх омук туттар дии. Ити саха тылын элбэх киһи били туттар буолан төрүт тыл дииллэрин били улаханнык аахайбат этим бастаан. Тукайым буллаҕына били бу үөрэх ыйын кэнниттэн ылан ырытан көрбүтүм кыдьык даҕаны бу биһи тылбыт олох төрүт тыл эбит. Төрүт аан бастакы тыл. Бастакы тыл. Онтон барыта сиэттэриллэн атын тыллар үөскээбиттэр эбит. Тукайбыт буоллаҕына ити төрүт тылларбыт буоллаҕына буолаллара көрдөрөллөр ити 5000 сыланара өттүгэр бу Өлүөнэ очуостарыгар булдубут иннэ били өбүгэлэрбит хаалларбыт битийэн хаалларбыт урууну уруктара бааллар уонна тайах тайах уруктара бааллар ол онтукайдарбыт буоллаҕына барыта бу биһиги итэҕэлбит туһунан да кэпсээн киирэн барар туохтар эбит ол иһин киһи көрөн дьэ бу кырдьык даҕаны итэҕэлбит бу сылдьар диэммит итинник туохха санааҕа кэллэммит Үөрэтэн киирэн барбыппыт. Онно бу итэҕэлбит көстөн кэлбит туга буолар эбит бу ууруну-уһуругу сөпкө ааҕар буолбуттарын кэннэ дьэ кырдьык даҕаны бу барыта көстөн кэлэр эбит. Барыта ити ууруну-уһурук диэн оттон били ойууттар мээнэ киһи аахпат, суруйбат туга буолла дии. Үрүҥ ойууннарбыт ити бу үчүгэй кэм кэлиэҕэ, атын кэм кэлэн эрэр диэннэр инник кэлэр диэн билэллэр, өтө көрөллөр буолла. Ол иһин инник ылан битийэннэр бу хас эмэ тыһыынча сылынан мин биир төттөрү итэҕэлбит күн итэҕэлэ кэлиэхтээх диэннэр инник хаалларан кэбиспит. Биһиэхэ хааллар, биһиэхэ анаан хаалларбыттар эбит. Аттаах дьиэлэр. Тоҕо диэтэргин оттон бу саха тыла төрүт тыл буолан сахалыы тылы биһи эрэ хаҥара буоллай. Бу сүтэрбэккэ сылдьар омук биһи эрэ баар буоллай. Ол иһин бу ууруну-уһурук барыта таххар дорҕоонноро барыта сахалыы тылынан таххаллар. Ол иһин биһиги таай-таайан кэбиспит эбиппит ити ууруну-уһуругу. Атын омуктаргаттан эмиэ таайар дьоннор бааллар гынан баран хайдар этэ кинилэр кинилэр иһитэтэ били сыыһа били тылбаастан сылдьар туохтар өлбөхтөр инниттэр ууруну-уһуруктара. Ону тиийэн холобура бу саха киһитэ тиийэн ону аахтаҕына олох атын кэпсээн өйдөбүлэ тахсан кэлэр. Барыта били дорҕооннорунан маннык буолбут буолан. Онон туган итинник бу саха итэҕэлэ кырдьык даҕаны бу барыта сурукка, бичиккэ инник кистэнэн хаалбыт туохпут бу сөргүтүллэн аҥаатахха барар диэн. Туниттан үөрэбит. Ол иһин буолан ити тылбытыгар сылдьарбыт сөп. Холоро туох диэн дьэ өрүү илдьэ сылдьабыт параласпыт тыллары. Сурук бичик, оһуор бичик диэн. Бичик диэн итин итин наһаа элбэхтик туттабыт. Аны ис хоһоонугар дириҥник киирбэккэбит, тугу да өйдөөбөккөбүт саҥарар эбиппит. Бар, бар буоллаа дии. Төрүттэрбититтэн, өбүгэлэрбититтэн кэлэн хаалбыт. Аны ити Николай наһаа өпкөттө битии диэн, битий диэн. Хөп, ити сурукпутун баны битиэбит, тааска охсуолугун буоллаа дии. Ону онтуйа баны битии диэн эбит. Онтуйбут буолан ити көстө сылдьар туохпутугар, ыһыахпытыгар сиэргэ-туомҥа. Алгысчыт хайаатар даҕаны битииһиттээх тиийэр. Ал күҥҥэ түргэнник тиийэр диэн. Ол аата үрдүкү айыыларга түргэнник тиийэ сибээс тутар диэн эбит суолтатыгар. Ити сылдьар эбит холобура. Аны бұл ити ким Андрей Иванович Кривошапкин айыҥа ити бу туохпутун барытын кини аахпыт эбит. Таабырынан таайбыт. Аан бастакыннан сөп. Уонна ол ону булан этте сөп. Таайан баран буллаҕына хайаатар да бэйэн норуоппутугар таһаарыахпытын наада диэн кини хайыр булабыт да дии. Ол курдук буолана бу ап оллоон уола диэн холобура Кузьма туга кинигэтэ тахсар. Сөп. Манна булан наһаа сүдүк сараас биир тугунан этэн кэбиспит. Мунан тэнэн бүтүөххэ диэн. Сөп, мунан тэнэн кыдьык даҕаны бүтэн, саха итэҕэлин, бэйэбит итэҕэлбитин бу сүрүн өйдөбүлүн ылынаммыт, ытык бэлиэлэрбитин билинэммит, бу үчүгэй баайдык олохпутун оҥостон, ыччаттарбытыгар тириэрдиэхэйин диэн кинитэр. Аны манна булаана олох уу сахалыы саҥарар бу кинигэ. Аны булаана наһаа үчүгэй булаана бу аныгылыы туохтаах цветной бөҕө өҥнөөх олох кинигэ. Ааһа хартыыналардаах уонна бу хаартыскалара дьиҥнээх ханна суруктар бааллара уонна үчүгэй баайдык бартын бартын Сиһилии олох киһи өйдөнөр гына, кырдьаҕас да буоллун, оҕо да буоллун барыта өйдүүр гына наһаа үчүгэй манна суруйаҕын. Ырылыччы суруйан кэбиспит эбит сөп. Наһаа үчүгэй. Ону булааны бу аны айыы үөрэҕэ диэн илдьэ кэлбитим. Тоҕо диэтэр булааны кут-сүр ити концепция киирбитэ дии, саха концепцията. Ону булааны дьака ыксалаахтык, түргэн-түргэнник булааны 1992 сыллаахха олох туохта кинигэтэ, учебникта иин диэбит курдук таһаара охсун диэбиттэрэ, саха итэҕэлэ диэн онну улаханнык этиллибэт этэ. Ону булаана бу төрүттээбит киһинэн ото тэрис буолар булаа дии Афанасий Лазаревич. Ону буллаана үтөн үөрэ тугун була үөрэт туох учууталым. Учууталым ону булана кини булаана дьэ тоҕус халлаан тоҕус хаттыгас дьи дьэ кэпсиир да кэпсиир баара хаттыыр да хатыыр Наһаа даҕаны ыараханнык наһаа эрэйдээхтик ылыммытым сөп. Олох оо дьэ манна ханна-ханна ол тоҕуһа ханна сылдьара буоллар оттон аны аҕа иилээх саҕалаах тоҕо дииллэрий диэммин дьэ бөҕөнү көрө сылдьыбытым бу. Саха төрүт культуратын оттон иитиэхтээх үөрэтиэхтээх киһи буоллаҕым. Дьэ ол иһин хайаатар даҕаны ис дьиҥин олох маннык билиэхтээхпин дии дьиибин хасыһа сатыыбын, кинигэ бөҕөнү ааҕа сатыыбын, көрө сатыыбын, онно кинини кытта ол алтыһабыт, аны давылбыт тиийэн кэлэр игинни чэ элбэхпит онно. Олору кытта дьэ алтыһа сатааммын сорбоҕун көрбүтүм. Ол тухары ити тоҕус халааммар тиийбэтэҕим. Тоҕус халааммар тиийбэккэ сылдьыбытым. Уонна чэ кэбис маннык буолаһатыны уох диэммин күннээҕи олоххо баартан олохтон сиэттэрэммин өбүгэлэрбит үгэстэрэ сиэр-туом иҥин диэнтэн итинтэн чэ Сиэрдээх дьон буоллуннар диэммин иитэ-үөрэтэ сырыттаҕым дии күн баччааҥҥа дылы. Оннук. Сөп. Онтугай маары дьэ хараҕым аһыллан астына сылдьабын. Инньэ гынан Кузьма Аполлоновичка бу түгэни туһанаммын наһаа махтанабын, астынабын. Үөрэҕин сылдьабын, дьэ битийэҕин сылдьабын. Битийии да битийии бу. Оҕолорто хайах күнү. Таҥха хоһоонноро диэн бааллар эбит сөп. Сөп. Инньэ гынаммыт дьэ бу уруунанна суруйуу да суруйуу. Ити аатайан бу илиигэ тутан олороҕун ити Бу буоллаҕына туох урууну суруга Урууну суруга. Буквата олох былыргы сурук. Бу бу тааска хаалларбыт суруктара онно булааны туох диэн баар дии. Уу туох чакаби быраабылата. Уруунан ааҕыы быраабылата. Онно булаана дьэ биһиги булаана туохтан ааҕабыт дии бу. Хаҥастан ааҕабыппыт да. Хаҥастан ааҕабыт. Уруна буоллаҕына уҥа өттүттэн ааҕыллар. Онно буоллаҕына киниэнэ буоллаҕына бэлиэлэринэн бэриллэр сүһүөҕүнэн. Холобура биир биһиэхэ буквалар дии билигин. Т. Т, Д игин диэбит курдук, онтуойбут буоллаҕына киниэни сүһүөхтэринэн бэриллэр. Аны уонна олох уларыйбат туохтар бааллар. Холобура, хер диэн, гын, ыыт игин диэн холобура барыта бииргэ сылдьаллар сөп. Ол онтон бу дьэ бу битиэн-битиэн маннык таһаарабыт. Маны булан оттон туох дьэн суруллубуту диир буоллахха, бу норуот олоҕор сырдык суолу батыһан, сиэрдээх билиилээх инникини түстээччи Ылдьаай Чаптарабыт диэн. Бу буолаан Ылдьаай Чаптарбар туохтаабытым, анаан алгыс тылларын суруйбутум уруунаннан. Онтуйдарын буолаан оттон сулус оҥостон укта сылдьаллар, илдьэ сылдьаллар, онон оттон өссө инники күөҥҥэ тахсан иһиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Бу наһаа үчүгдүк символлар, отон баар дии, уопсайынан дии, символлар, знактар хайылларый? Киһиэхэ оонньууллар, үлэлииллэр дьэ. Ол буоланы туохтарбыт уруунабыт эмиэ суруктарын наһаа үчүгдүк үлэлииллэр эбит. Бу нуучча алпаабытыгар хас буква баарый? Ол курдук эмиэ кини эмиэ хас сүһүөхтээҕий? Дьэрэ ону кэпсиигин да миэнэ. Оттон бу ким Андрей Иванович Кривошапкин диэбитэ диэбит да Алевтина. Ити Андрей Иванович бу кини бастаан бу маннык уруунаны кини сахалыы били сүһүөҕүнэн ааҕаллар диэн кини бу силлабари оҥорбута бу баар. Бу кини оҥорбут силлабариянан словарь диэн буолбатах силлабарий диэн буолар сөп. Ол онон бу уруунабыт манан ааҕаллар. Онно холобура бу силлабарийга манна хас 26 баар этэ дии. 27 били манныктан били сүһүөх сүһүөҕүнэн ааҕыллар туох. Уонна 27 диэн аҕыйах эбит. Уонна Ону баарын ийэ бу бүтэй дорҕооннор бааллар уонна бу аһаҕас дорҕооннор диэн бааллар. Аһаҕас дорҕоон түөт бар. Оттон биэс да диэххэ сөп да, а так түөт түөт ааҕыллар. Түөт дьиҥнээҕинэн. Вот сөп. Оттон дьигин бытылатына Алевтина Кассина ордук буолар. Сөп манна тиийдэ. Оттон кыттаһан иһээр эбэмме. Упсайынан булана туох эбит. Дорҕооннорун булааны сразу көрдө көрөөт наһаастыммытым. Сөп уруйдарыгар эмиэ ровно сөп түбэһиннэри дьэ инньэ гынаммын ото карты туохтаах киһи карта оҥорбутум сразу. Картага чугас киһи. Сөп. Бу маннык туттахпын сразу билэр эбиппин диэмин. Ачака түргэнник ылыммытым. бэлиэлэрин. Ол курдук холобура ыл дорҕоон баар дии бу. Ыл дорҕоон буоллаҕына биһиэхэ бу уруунаннан ууруну суругунан икки бэлиэ баар. Онтон бу аны ил диэн да ил уонна буоллаҕына ыл диэн. Ыл диэн үчүгэй баадьы көрүн ытыһын тоһуйбут курдук сразу. Маннык маннык курдук Маннык көстөр. курдук көстөр дии. Ити курдук сөп. Ону манна суолтата буолана күүстээх улахан баҕайы ил диэни булааны үс дойдуну холобура түмэр диэн. Сөп. Иилиир-саҕалыыр бииргэ тутар диэн уонна ыл диэн үөһэттэн түһэр ыл диэн. Ол курдук холобура айыыларбыт былааны биһиэхэ наһаа элбэҕи биэрэллэр эбит дьиҥинэ. Ону буланы сатаан туппаккабыт мүччү барытын ыһыктан кэбиһэр дьэбиппит эбит, наадыйбат эбиппит, хааммыт курдук. Чэ бу манна суолтата ис хоһоонноро наһаа үчүгэйдэр. Туохтарыгар сөп. Ону таһынан түргэн баатык баран иһим ый уонна ыйытыы диэн баар. Онно эмиэ үс бэлиэ баар. Ыйбыт буоллаҕына наһаа үчүгэй бэлиэлэрдээх, бу буоллаҕына айыы диэн. Бастакыта айыы диэн. Ону уонна оттон сразу бэлиэлэрин маннык оннук диэн баһаарарбыт уустук оҕус буолуо, ол гынан баран просто туохтарын этиэхпит да. Айыы диэн баар, өй диэн баар бу. Киһи маннык туга моһуона баар сирэйэ. Уонна буолааны өйдө, өйдө уонна айда диэн бар. Буолааны үс сүһүөх бэлиэттэн турар. Өйдө, айда. Оты буолана туохха тугу кытта сибээстээҕибит бүтүннүү үөһээлэри кытта хайдары үчү баайы үс дойду, үс кут игин диэн курдук өй угар диэн, өйдө диэн. Сөп. Аны буолан ун бу буолана биэс бэлиэлээх бу. Үүн, аан, ини, аны, анта диэн. Анта диэн тыл наһаа үчүгэй тыл баар эбит арба. Ону булаана Николай кэпсиэҕэ. Ити туохха сөпкө туохха халлааннары кэпсииригэр үчүгэй бары тахсан кэлиэҕэ. Ону оттон үүн, аан игин диэн ити ини диэн тыллар наһаа үчүгэйдэр эбиттэр. Биһиэхэ хата хаалан хаалбыттарыттан наһаа үөрдүм ээ. Холобура хаалбыт эбиттэр. Ону була ис хоһоонугар кыдьык биһи наһаа солтуурбат эбиппит. Сөп. Үүн диэн буолан оттон ат үүнэ буолуон сөп уонна сайдыыны кытта отто сиэттэһэ дьэ былаа дии. Үүнүү сайдыы диэн уонна аан диэн оттон аана ас диэн. Холобура үрдүкү айыыларбытыгар аана аһыахтаахпыт, иччилэрбитигэр аана аһыахтаахпыт диэн курдук да. Ини диэн оттон биир, биир итэҕэллээх дьоннор диэн. Бу инилэр холобура олоробут. Сөп, аны буоллуна биһиэхэ буоллуна ини диэн туохха эрэ хаалан хаалбычча аймахтаһыыга эрэ. Ини бии диэн холобура убайдыы бырааттыылар бүттэ. Аны ини диэн оннук эрэ буолбатах эбит, улахан суолталаах эбит. Холобур биир бу саха итэҕэллээх дьоннор бары инилэр буолахпыт дии. Аны диэн аны булаана аны мантан иннэ диэн эбит. Аны диэн. Аны мантан иннэ дьэ биһиги сахабыт итэҕэлин бу төһө кыалларынан дьоммутугар сиргибитигэр тириэрдиэхтээхпит диэммит бу араас туохтары Мантан иннэ, мантан антах. Аһаа, анньа диэбит курдук тылга туттуллар эбит. Сахабыт итэҕэлин дьоммутугар сиргибитигэр тириэрдэн иһэр санаалаах аналлаах олоробут диэн сөп. Холобура. Аны ҕ-г. Бу булана эмиэ наһаа үчүгэй тыллар бааллар. Өҕө эҕэ диэн өҕүллүбүт диэн. Сөп ол курдук буланы биһиги дьэ маннык гибкость диэн буллаа дии билиҥҥиннэн дии. Холуон ыйдахха барытыгар буллаҕына өҕүллэн игиннээммит чочуллан уоһаан тэнийэн тахсан иһиэхтээхпит өрө тахсан иһиэхтээхпит булаа дии. Уонна аҕа диэн баар икки өттүттэн аҕыыр диэн эбит онтугайбыт. Аҕа эрэ диэн холобура биһиги отец эрэ диибит дии. Хөп онтугайбыт буна аҕа диэн бу икки өттүттэн аҕыыр диэн маннык өйүүр тайыыр диэн холобура ийэм аҕам диэн буолуон сөп. Ол аата аҕа дьиэтин даҕаны эн икки өттүттэн туохтааххын аҕа ууһун ийэ ууһун эйин туохтуу сылдьар. Көмүскүү халы эйин харыстыы сылдьар. Сөп онно гын диэн оттон бу хаһан даҕаны уларыйбат туох эбит бэлиэбит холобура буоллаҕына оҥор иһин диэбит курдук гын диэн. Саҥаны оҥорон ис, орто дойдуну, үөһээ дойдуну кытта ситимнээ, гиннээ диэбит курдук. Саамай магическай символ эбит бу. Аптаах тыл диэбиттэрэ. Аптаах тыл бу. Онно ити тылы туох диэбиттэрэ оҕолорго туттун диэбиттэрэ. Холобур, гын диэтэхинэ оҕо ону оҥорон иһэр эбит. Аха, холобура, даже маннык туктаатаххына, ханаатаххына, төбөҕөр оҥордоххуна гын диигин. Били оҥорон диэбэккин гын диигин. Гынабын диэбэппин да. Гынабын диэххин сөп. Сөп, оҥор диибитин аар инник тыллары туттарыччы биһиги. Оҥорор. Толор, оҥор диэ, ону гын диэхтээх. Гын диэхтээх. Сөп, ол иһин бу аптаах туох символ тылы. Оҥор, толор, толор, туох атын тыллары туттабытчы. Аны бу ырбыт буолан икки эмиэ туохтан турар. Бу наһаа астынабыт. Наһаа үчүгэй киллэрбиттэр эр диэн. Бу уонна кынаттаах туох курдук дии. Эр киһи диэн, кынат диэн. Холобура өрө тахсыы. Биһиэхэ уонна уосуйунан туохпут умнуллубут эбит дии саныыбын мантан таһаардахпына. Сахалар эр киһини өрө тутуулара сүппүтүттэн биһиги хайдах эрэ оннубутунтан хамсаабыт курдуктарбыт. Хайдах эрэ сүппүт, сүтэн эрэр, оттон уосуйунан ылыллабыт курдуктар. Эр киһини өрө тутуохтааххын. Эр киһиннэн киһи туохтуур буолаадьы ыал ийэн уосайынан барыта сыаналанар буолла. Кини буоллаҕына суолтатын аһа улахан буолуохтаах эбит. Ону биһи да биһи диэммит дьахталлар өрө тахса хаалбыппыт. Онон табыллыбат. Уонна аар диэн баар бу. Аар диэн ырга. Аарыма диэн. Сразу өйдөнөр дии. Священный диэн. Ытык диэн. Ытык өйдөбүл. Уонна бөөлөөхпүт. Бөө диэн дьэ хаамай үчүгэй тыл. Үс б. Б бу буолааны бу үс бэлиэлэр бааллар. Бу бө, ба уонна ап диэн. Бөбүт буолана үөһээ дойдуну кытары ситимнээх, бу буолаана туох күммүт. Күн диэн эбит өйдөбүлэ. Бө диэн. Божественная сила. Куйаарга иитиийии диэн уонна уопсайынан үөһээлэргэ үҥүү диэн бө диэн тыллары туттуохха сөп эбит. Уонна ба диэн наһаа үчүгэй тыл баар. Бу баай, байылыат диэммит ити тахсар эбит. Баайы холобура бэйэҕэр түстэниэххин баҕарар буоллаххына ба диэн тылы сүһүөҕү туттуоххун сөп оттон бу бэлиэни. Орто дойдуну кытта ситимниир. Уонна ап диэн оттон ойуун киһи буоллаа дии. Ап хомуһуннаах диэн, бигэ тирэхтээх диэн. Холобура бу үчүгэйдик турар бигэ тирэхтээх. Онно ыс диэн баар, ыс буква. Ыс буква буолан эмиэ бу биэс бэлиэттэн турар. Сү, са, иис, уус уонна исти диэн. Ону булана бу иис-уус диэн тылы наһаа сөбүлээбитим, наһаа астыммытым, хайда эрэ бэйэбэр наһаа чугастык ылыммытым. Ону туһаныахпын наада, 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 наада дии-дии маннык уруһуйдаа да уруһуйдаа буолбутум онтуйум буллаҕына билигин биһиги оскуолабыт школьный бизнес инкубаторбыт дии. Онно булааны бу икки бэлиэни ыламмын туруора истим. Инньэ гынаммын логотиппын оҥорон таһаардым. Астына хаһыдьабын Иисус диэн, онтугата сатабыл диэн быһыдьар. Биир тылынан эттэххэ. Мастера. Аха, мастера. Холобура, сатабыл диэн эмиэ ити халлааннары кэпсииригэр Ким Николай ахтан аһарыаҕа. Сөп, сүү диэн эмиэ бу материальнай күүс бэлиэтэ. Сү диэн жизненная энергия диэн. Бу манна буоллаҕына бу сүнү кытта киһи сразу дьүөрэлиир эбит тугу Марианна? Аллараа дойду. Дии. Аны уонна биһиги мана маннык эбит сөп. Маны аныгын бутан көчө-көчө дьэ олоҥхо буолан ааҕабыт дии үс дойдулаахпыт дии. Дьэ үс дойду үөһээ дойду, аллараа дойду, орто дойду кинилэр дьэ киирсиилэрэ куһаҕан үчүгэй дии дии араан да араан буолан барахсаттар. Аны Коля кэстиэ, Коля кэстиэ. Ону билигин хайдах тутуохтаах эбиппитий? Ити үс дойду диэн оттон дьиҥэр быһаха итэҕэлэттэн барыта үстэн турар дииллэр. Үс итэҕэл, үс кут диэн буолар. Оттон билигин бары да билэрбит буолуо, билигин ыһыахтарга да көрдөрүүлэр бааллар дьэ буоллулар. Били абааһы уолун кытта охсуһуулар, этиһиилэр, аҕаланнар тэнник олоҥхобут иннэ сылдьар, иннэ сылдьар. Ол иһин була биһиги билигин бу аллараа дойдуну били хайдах эрэ куһаҕан курдук саныыбыт. Аллараа буолла бүттэ куһаҕан диэн. Аллараа дойду Холобура, тугу эрэ куһаҕаны оҥордоххо бараҕын, хайыгын диэн ити атын эмиэ атын туохтартан кэлбит Итэҕэл. нууччалар Нууччалар аат диэннэр бэйэтин Аат эрай. били чортарбыт, абааһыларбыт, бука барыт онно бааллар булла. Кыдьык даҕаны абааһылар бааллар тоҕо диэтэргин бу аллара дойду диэн мир низкой энергетики диэн били туох били абааһылар иһин өлбөхтөр. Ол гынан баран бу холобура урууну урук кэлбитин кэннэ бу итэҕэлбитин сөргүтэн үөрэтэн көрбүппүт. Бу биһиги үс дойдуга олорор эбит буоллахпытына, бу үс дойдуну кытта иллээх буолуохтаахпыт диэн үөрэтэр. Ол аата холобура биһиги бу аллара дойдуну үөх-түһүөх буолбаккабыт эрэ биһи бу материальнай бу орто дойдуга бар материальнай барыта Аллара. олох Силис буолар. Олох чисто барыта олох алларааттан кэлэ турар. Бу холобур үүнээйи да буоллун, уу да буоллун, ас да буоллун, бу бэйэбит даҕаны алларааттан кэлэбит. Итинник, ону буоллаҕына итинник материальнай тугу бу аллара дойдуттан ыла туроммут биһиги, ыла олороммут. Аллара дойдуну хайда эрэ үөҕэрбит, бу куһаҕан диирбит, табыгаһа суох буолла дии. Ол иһин арааһына итинник дьэ ыарахаттар, куһаҕаттар тэһин биир бу киһи тугар олоҕор бааллар. Онон холобуратта киһи бу абааһы куһаҕан диир буолуохата. Абааһы диэн эмиэ дьиҥэр баар буолла дии. Бу би былыргыттан итэҕэлбитигэр баар туох буолла дии. Ол гынан баран бу кинини кытта кинини кытта би бу иллээх боростомуннук ааһан хаалыахтаахпыт диэн. Абааһыны да көрдөххө били кинини кытта өлөрсө охсуһа барыахтаахпын буолла. Кинини кытта бу иллээхтик ааһыахха диэн, иллээхтик ааһыахха диэн боруста Аас диэн. Аас диэн. Дииллэр эбит. Онон бэйэтэ эмиэ туора дьыалалаах эдэр киһи буолар. Хараҥа сырдык имиир бииргэ алтыһа дьабахпыт дии. Оннук курдук. Ол иһин бу дьону оттон ыҥырыам этэ эмиэ бу аллараа дойдуну куһаан да куһаан диирбит сыһа эбит. Онон бу иллээх олоруохха наада эбит дии. Үс дойдубутун кытары. Онтон айыыһытын уонна иэйиэхситин икки айыыбыт диэбит да, бу аллараа дойду айыылара дии. Вот ону өйдүөхтээхпит. Хаамай айыыһытын киһи бу орто дойдуга кэлиитэ онно садьабыла. Айыыһыта уонна иэйиэхситэ. Аны ити туох ити тахсан кэлэр сөп таҥаска. Мин таҥаһы улааны холобура көрөн үөрэтэ сатаан бараммын тоҕо наһаа элбэх улахан туга бүтүннүү хара өҥнөөҕө диэн наһаа үбүлээбэт Хара өҥнөөх сөп. Аны кыһыл өҥнөөх. Уонна от күөх баар диэбит да холобура. Ити бууттаах оҥоойун. Онтон паар ити сылдьар эбит. Айыыһыппыт уонна иэйиэхситим. Эйигин арыаллаатыннар диэн бу кыыс оҕону харыстааннар оннук тигэллэр эбит да холобура. Дьахтар киһини. Наһаа үчүгэй дии. Оннук эбит. Сөп, оттон салгыы баран иһэбит да. Уну саабытын кэлиэххэ, ыс буквабыта бу са диэн баар. Ону бу өттүттэн даҕаны иэҕиллиэн сөп уонна бу өттүттэн эмиэ иэҕиллиэн сөп. Уо хаҥас өттүттэн. Хаҥас өттүттэн. Манна уонна эмиэ са диэн эмиэ сайдыы, дьүөрэлэһии диэн, гармония уопсайынан. Сөп. Ыс буква наһаа үчүгэй туохтаах эбит. Эрдэлээһин, хамсааһын диэн уонна күнү батыһыы диэн бу туохтара. Өйдөбүллэр сылдьаллар сөп. Ото бу иис-уус диэн өйдөнөр дии. Дьахтар уонна хаҥас ол иһин буона бу хаҥас өттүттэн ылар. Эт дьахтар иис өттө үөһэттэн аны уус буолааны бу уҥа өттүттэн ылла. Аллара сөп. Эр киһи буоланы уҥа биэрэр илиитэ диэбит курдук сөп. Ити курдук уонна ньы буква бар. Ньыны буоллаҕына энньэ диэнинэн биэрэллэр эбиттэр бу. Духовное и материальное наследие диэн бу энньэбит. Холобура, энньэ диэн кырдьык өйдөбүлэ үчүгэй баҕайытык билигин хаалбыт эбит. Кыыс буоллаҕына дьоно холобура туттуллар дии. Кэргэн тахсарыгар энньэ биэрэн ыыталлар дии. Үчүгэйдик өстө баайдык доттоттук үчүгэйдик олордуннар диэннэр салгыы уонна ол гынан баран буонна киниэнэ туга умнуллубут. Материальнай эрэ өттөх бардаҕа дьэ сөп. Ону кытта буолан духовнай өттө эмиэ өй-санаа эмиэ барыахтаах диэн эбит. Эп энньэҕэ киирсэр эбит. Аны Чебукова бу биир эмиэ бэлиэннэн эрэ бэриллэр иччи диэн. Бу былаан иччи, алгыс игин үүнүү игин диэн үнүгэс игин диэн бэлиэтэ быһыччар. Иччи. Сөп. Бу былаана наһаа улахан суолталаах орто дойдуттан үөһээ дойдуга талаһыы диэн көстүүлээх бэлиэ. Духовность киһи иччитэ диэн. Киһи иччитэ буолана холобура ийэ кута эбит. Сөп. Туох барыта иччилээх чиллэр. Урут уруккуттан онтон ити иһин хата баар хаалан хаалбыт дии үчүгэй баҕайытык. Ол иһин булаана киниэхэ үтүөнү оҥорор курдук олоруохтааххын холобура сыһаны-халтыны оҥорбот туһуттан диэн. Сөп. Онно бу ың бар, бу ың бу туох буква буоллаҕына үҥ диэнинэ үҥ өҥ диэн бу бэлиэннэн бэриллибит эбит бу биир өттүгэр сылдьар. Бу былааны үҥмүт үҥ диэммит былааны быйаҥ, дэлэй, уйгу, игин диэбит курдук изобилие сылдьар эбит. Холобура инник бэлиэлэри туруорта истин даҕаны наһаа үчүгэй дии. Барыта тахсан кэлэр. Туох киһи алгыс бу дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөнү тугу баҕарбыккын тахсан кэлэр. Ол оннук гына сылдьаҥҥын өссө туох тыл таһаарар. Наһаа үчүгэй. Олох бэйэтэ туох Аптаах алыптаах олох киһини тардар да тардар наһаа үчүгэй. Уонна ымбуквабыт, бу ыммыт буолааны мэ диэммит бу сылдьар. Маарын ыл диэппитчи, аны уонна мэ диэтибит бу. Биэрдибит үөһэттэн биэрэллэр. Өйдөтүбүт? Сөп. Уонна им диэн баар бу. Им, им диэн бу икки маннык курдук буолуон сөп эбит. Туга бэлиэтэ. Бу удаҕан күүһэ. Дьахтары кытта ситимнээх, имэн, имэҥнээх, аптаах, алыптаах диэбит курдук бу им диэн. Уонна кыбыт буолааны түөрт бэлиэлээх эбит. Бу булааны от күөх халлаан күөх иһин гына хатаабыт дьүһүннэрим хэп. Тоҕо диэтэр булааны бу маны эмиэ Коля тик билигин кэпсиэҕэ, хаптыгаһыгар, хуруллуутугар өҥ наһаа улахан биһиэхэ оруоллаах эбит. Өҥү барытын итини үчүгэйдик кэпсиэҕэ. Бу кү диэн баар. Бу бэлиэни эмиэ наһаа сөбүлээн туттабын. Кү. Үөһэттэн ылабыт өбүгэлэр ситимнэрин диэн. Көнө киһи буол диэн. Суолталаах баҕайытын туохтар эбит бэлиэлэр эбит сөп. Аны булаана бу буланна туох баар? Ка. Бүттүгэр батахтаах курдук. Ка диэн бу ка булаан орто дойду бэлиэтэ сиртэн бигэ тирэхтээх буол диэн. Икки туга атаҕа турар бу. Бу бу. Өп, аны оны үк диэн баар бу. Бу. Өп, бэлиэтэ үчүгэй баҕайы, онтон бу буона бу аттаах киһи эбит. Киһибит акка олорор. Ол аата биһиги сылгылаах игин дьөһөгөйтөн төрүттээхпит итиннэ көстөн кэлэр сөп. Онно буоллаҕына бу ук диэн баар. Ук буоллаҕына бүт түгэр да буолуон сөп эбит, бүт өттүгэр хайыһыан сөп эбит уонна үөһэ эмиэ хайыһыан сөп эбит. Сөп, үс муннук. Бу буолан үс дойдуну кытары алтыһыннарар бэлиэбит. Үөһээ дойдуттан анаарар диэн бу үөһээ дойдуну уонна буоллаҕына буолтун уҥата эмиэ эр киһини кытта ситимнээх хаҥас хайыстаҕына дьахтарга. Дьахтарга ананар диэбит курдук. Уонна т түргэн соҕустук кэпсээн иһин та дуо диэн бу дуо диэн тыл буоллаҕына эмиэ арахсыбат дыны кытта туттабытчи ону булана биһиэхэ булана туох диэн баар дии алгыспытын этэбит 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 уонна дом ини дом ону хаста даҕаны үстэтиэхтээххин дом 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 Аны итини олох хайдах эрэ испэр олох киллэрбэт этим. Тугу эмэ дуома диэн. Аны дом диэтэххинэ оҕолор дом ылаллар. Дьиэ, дьиэ диэн олох көнөтүнэн э. Ол аты туоххуну иин диэбит курдукпут да Кыжы хайда туохпунун кыжы дом диэн туохтара диэн. Араас сиргэ барда хасаадааным олох булбакка сылдьыбытым мен наһаа эрэйдэммитим. Ону өссө ымын буолан өссө иккини хуруйаллар. Күүттэн биэрэн дом диирин. Одьа хайдах дом ону домнуубут буолаата хайдах дом диибит ону тугун билбэккин. Ол аата мин алгыспын тириэрдибэккэ иһиллэрэйиппин. Билиҥҥээҥҥэ дылы диэбит курдук чэ. Онтон мин до диэбит. До диэбиппин. До до. Үөһэ тахсар суол эбит бу. Үөһэ барбытым бу. Төрдүс таһыма тахсар. Бу туохтан туорайбын ааһабын үөһэттэн үөһэ таһымҥа тахсан иһиэхтээхпин диэн эбит. Бу аата сайдан истиэн, үүнэн истиэн. Онтон буолана ыыт диэн баар, бу ыыт диэн оттон бэйэтинэн тутталлар. Уонна буоллаҕына бу ыыт диэммит булаан ити оромно Коля этте дии, аас ыыт диэтибит дьон онно диэммит ити аһардан иһиэхтээх иннэхтээх эбит сөп. Ити тылбытын сөпкө туттар. туттуохтаах эбиппит. Ону үттү диэн баар бу. Дьикти баайы бэлиэ. Үттү диэн. Бу буолаана эмиэ барыы эбит. Баран хаал диэн, бар диэн. Онно буолан тут диэн баар бу. Тутта тут диэн. Маннык үөһээ диэки туохтуур, үөһэттэн орто дойдуну тутан олоруу бэлиэтэ бу. Бэйэтин тутан олорор былаайыыларбыт ол бэлиэтэ. Уонна Х буква бар. Хо ох диэн бу. Маннык хайатын баар туттуоххут сөп. Бэлиэҕин холобура бэйэн туруккуттан көрөҕүн. Хо диэн оттон хотуу игин диэбит курдук. Аны булан ити хо диэн булааны тыл тугу кытта наһаа улахан ситимнээх эбит. Ити ойууттарга иһин туох баар дии хобо. Тыаһыыр чуораан курдук. Аха, ити уонна хобобут иһин ити хо бэлиэтэ сылдьар эбит сөп. Уонна ох диэн оттон охторор аллараа саайыы игин диэбит курдук бу ол иһин аллараа түстэ. Ол иһин булаана туоххун туох чахабый хоп диэн айылартан түһэр алгыс. Оҕолор кытта бар ситимнээх. Дьы, дьаһа диэн. Дьаһабыт буолан үөһэттэн бэриллэр. Хөп. Ол иһин буолаана холобура буолана үчүгэй баатык эппитэ дии. Кузьма бу маннык икки бэлиэни туруора эспитэ. Бу ханнык бэлиэтэй? Иччи. Иччи. Иччи уонна хо. Иччи уонна хо. Хо бэлиэтэ. Ону буолан эппитэ харчы, хааччыйыы игин диэби курдук тыллары кытта туттаҕын. Оччону уонна бу үп-ас тардыыта уже бу бэйэтэ символ буолла. Аны буона саамай туга буолан тэтэрээппэр наар бары тэтэрээппэ барыта маннык икки бэлиэни туруораллар буоллун. Ким диэбиппиний? Дьаһал. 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 Бу дьаһал диэн буоллаҕына туох диэн? Дьол диэн. Дьол. Дьолу кытта ситимниир диэн олохтоохпун бар. Иннэ гынан аа. Отол дьол диэн тыл дьаһал диэн буолар баллаады суолтата били. Аха. Дьаһал диэн. Дьаһа диэн били үөһэттэн. Дьа үөһэттэн дьол диэн сөп. Дьол диэн тылбыт оннук суолталаах буолар. Суолталаах буолар сөп. Ол иһин буолна ити наһаа үчүгэй улахан бэлиэлэр. Оннуттан бу хаһан даҕаны уларыйбат диэбитим курдук хер диэн бу боростуой баҕайы биир туох. Черточка холобура турар бу биир туох. Көнө. Көнө. Сурааһын сөп. Сиэрдээх буолааһын, духовность, нравственность игин диэн үтүө майгы сигили, игин диэбит курдук үтүө суоба сигин барда манна киирэ сылдьар. Бу маннык холобура туохтар бэлиэлэринэн холобура оҕолорго туох даҕаны иилэн туохтаан кэбиһиэххэ эбит. Ити иһирдьэ ону маннык холобура бэйэлэрин ааттарын иин тигэбит тутта. Ушапка баҕан ушапкалабыт. Онно буолана бу манныктар иин ушапкалыктаабыт диэн санаатым. Холобура һэ. Онно буолана дьэ итини ити бу барыта туохтар бүтэй дорҕооннор ити кэпсээтибит. Онно буолна аһаҕас дорҕоон ити Марианна эппитин курдук бу маннык баалар сөп. Бу буолааны үстэр дифтоннарбыт сылдьаллар. Е ыа бииргэ сылдьаллар бу. Ыаллаһа сылдьаллар. Уонна уо дифтон, үө дифтон тустуунан сылдьаллар. Ону кытта буоллаҕына ити тылга наһаа дьүөрэлии туттуллар оһу, ыһа диэн тыллар бааллар. Этуохтар дорҕооннор ол онтугайдар бу бэлиэлэрэ быһычалар. Ото бу манна араастаан уурунуу бэрээдэгэ наһаа элбэхтик үлэ. Холобура буоллаҕына, туох бу бэлиэ буоллаҕына тыл бүтэһигэр турдаҕына аһаҕас дорҕоон соҕотох аһаҕас дорҕоон эмиэ буолуон сөп. Холобура аар эрэ буолуон сөп иһин диэн курдук. Тугу быраабылата иһин киэҥ элбэх. Оннуттан ити түөт эппитим курдук туохтар бааллар дии. Ыыт, тут, гын, һиэр диэн туохтарбыт уларыйбаттар. Ол тугунан сылдьаллар. Ити курдук. Сөп, онтон бу маннык дорҕооннору үөрэтэргэ төһө бириэмэ барар? Төһө түргэнник ылыммыккытый эһиги? 6 күн үөрэнэҕин. 6 күн, 6 күн иһигэр итини барытын үөрэтиэхтээхпит. Алтаттан өссө кыра буолар буолла. Мин даҕаны уһаабатаҕым. Дии. Олуура манна задание биэрэллэр буолла. Сорудах биэрэр Үөрэр күнгэр үөрэнэр бүтэрин саҕана домашнее задание биэрэр хасыр бу маны барытын билэн кэлиэхтээхин диэн. Мен холобур Үөрэтин үөрдэн бараҥ. хасыҥҥытыгар тиийэн уже били доска хоруйталаабытын этэн иһэн. Зачет туттарбыппыт. Онно куоталаһыы буолбут. Күрэх Күрэх оҥорбут. Ким ким элбэҕи таайтаайбыт бириис биэрэбит диэн. Ол иһин стимуллаахпын булла. Дьэ, бу 6 күн үөрэннигит дии. Тугу туһанныгыт? Оо, мин тохтубун да этэбин да. Отон холобура бу Алевтина да Николай даҕаны холобура оттон сахалыы үөрэнэн Кэллэхпит. кэлбит дьоннор сөп. Онно ураты мин холобура иитим нууччалыы. Хөп, ону бу миигин хаддара бу манна бу туха тиийэн халлаам диэбит да. Хөп, ону ти Бу эйгэҕэ. бу эйгэҕэ кэлэн хааллым дии. Ону Кузьма холобура бу туох диэбитэ рунаны үөрэтэргэ үс тугу билиэхтээххин диэбитэ дии. Саха тылын билиэхтээххин. Уонна рунаҕа үөрэниэхтээххин. Рунаҕа үөрэниэхтээххин, онно буоллаҕына туох диэн. Ити туох диир Итэҕэлгэ диэн. Итэҕэли эттэн. Итэҕэли. Оо, итэҕэли билэр буоларга. Аха. Ити хоругун олоҥхо уонна саха тыла буоллар. Сөп. Ону миэхэ бу хадара саха тылым өттө хайдах диэххэ сөбүй? Колик өйдөрүн курдук мин аха сахабын маннык киэҥник маннык хадара туохтаабат буоллаҕым дии. Иитим нуучча толкуйдуурум барыта мин нууччалыы барар эбит. Сөп. Онно холобура оттон хайдах диэххэ сөбүй? Бу үөһээ аллараа дойду баар диэн оннук понятие олох да суох этэ. Тоҕус халлаан диэн били маннык көннөрү истэр этим. Аны дьиҥинэн төрөппүттэрбэр уонна аймахтарбар наһаа махтанабын. Тоҕо диэтэргин сахалыы кэпсэтэр буоллаҕым дии. Кэпсэтэри кэпсэтэбин, өйдүүбүн, оттон кыратык уруйуохпун сөп, ааҕыахпын сөп холобура. Сорох дьоннор оттон ону да сатаабаттар. Сатаабат дьоннор да бааллар, хомойуох иһин диэн дьиҥинэн сөп. Ону бу манна бу бу үөрэххэ кэлэн, бу итэҕэл туһунан билэн, бэйэбэр оттон элбэҕи ыллаҕым дии. Эп элбэҕи диэн тугу диэн, уопсайынан оттон бу олох көрүүтүн бу силис нөҥүө, холобура бу түмсүү нөҥүө бу үөрэх биэрбиттэригэр уопсайынан бу мировоззрение Киһи өйүн санаатын. Киһи өйүн санаатын барыта уопсайынан бу киһи хайдах вселенная что такое бартын барыта көстөн кэлэриннэ. Сааһыланаҕын. Сааһыланаҕын уопсайынан. Эп оны били нуччал да буолар хим бир хаддар миэхэ бу чугас миэхэ өйдөнөр холобура. Бу саҥа саҕалаатахчы. Эһиги саҥа бу быйыл дьиэлэриннигит. Оттон бары үөрэнним. Мин хоба январьга үөрэммитим. Бу буһаҥа. Манна бу өссө саҕалааһын эрэ буоллаҕа дии. Оннук ээ саҕалааһын. Хаста төһө элбэхтик үөрэниэххэ сөбүй манна олох дьиҥнээхтии дьэ бу суругу бичиги бу саҥара олорор бу курдук ааҕар гына. Элбэх буолуо. Ону бэйэҕиттэн тутулуктаах буолаа дии. Самообразование диэн баар холобура. Тугу тугу маннык ааҕар иһин буоларга Бэйэн боростуойдук хуруйар буоларга, холобура бу уруунуну хуруйар буоларга инте бу алта күн хөп оҥорор. Оттон буоллаҕына оттон бу саха итэҕэлигэр оттон бу киһи олорорун тухары үөрэниэхтээх диэн. Тохтоон хаалыахтаахпыт буолла диэн. Ол иһин постоянно үөрэнэ туруохпутун наада. Билиини ыла Айдан туруохпутун Бу манна билбэппит өссө да элбэх буолла дьоллор. Бу саҥа дьэ киирэн били тохтоон. Аны туран бу иннибитигэр кинигэ бөҕө кинигэлэр сыталлар уонна бу туора сахалыы туора таабырын дуу туора таайыыта дуу эмиэ ити бу мас оҥоһуктаах сытар һэ. Ону итиннинэ ким Коля кессе. Бу аҕыйах уруһуйдаахпын бу маны бастаан маны көрдөрөн бу манныгаттан дьонноруттан үксүбүт билэрэ буолуо дии. Бу Харысхал. Харысхал. Харысхал диибит сразу. Бес харахтаах харысхал диэн. Бес харах харысхал диэн дии. Оттукайбыт буоллаҕына бу бу ууруну урук ааҕыллар буолуоҕуттан ылан көрбүппүт. Бу биһиги былыргы сахалар халандаарбыт сылдьар эбит. Халандаар диэн. Аны туран бу халандаар туһунан ырытан көрөр үһү буоллахха билигин холобура 12 ый баар дии. Онтукайбыт буоллаа билигин бу оттон атын халандаарынан биһи олоробут буоллаа дии. Нууччалар халандаарынан. Нууччалар киэннэринэн Григорианскайынан олоробут. Онтукай бу бу сахалыы түҥ били өбүгэлэрбит киэннэрэ маннык эбит. Уонна ааспыкка инстаграмҥа күрэх биллэрбитин бэйэм страницабар Хака халандаарын ким били хөпкө таайан ыытарый диэн. Икки аҥаар тыһыынча просмотрдаах видеоттан биир сөптөөх диэн эппиэт кэлбитэ. Биир киһи хөпкө таайбыта барыта. Силиске үөрэммитэ буолла. Силиске үөрэммитэ. Бу силиске үөрэммит киһи эбит. Ити Силис группатыгар үөрэнэн бүтэн баран киирэн киллэрбиттэрэ ди группа. Онно киирбитим киһим онно баар киһи эбит. Миин кытта үөрэммитэ бииргэ. Сөп баар. Аты бу манна холобура бу 13 ыйдаахпыт сахалар халандаарбытыгар. Онно бу бу бес ыйа диэн баар. Бес хонуктаах ыйбыт сылдьар бу биир, икки, үс, түөрт, бес диэн бес хонук ити күммүт саамай били өрөгөйдөөн турар кэмэ. Бэс ыйыгар буолар. Бэс ыйыгар. Ити ыһыах буолар кэмнэригэр. Бэс ыйыгар. Хүрбэттэн хүрбэт үчү сылаҕа диэри ити биир ыйбыт итиннэ баран хаалла. Онно дьэ бу бастакыттан хаҥалаан эмэ ыйдарбыт кэлэллэр. Бу биир ый барда, иккис ыйбыт уже уруу ыйа диэн кэлэр. Ыһыах кэнниттэн дьэ уруу ыһыаҕа аҕаланар, уруу ыйа кэлэр. Ону барыта отуттуу хонугунан. Ити 5 күннээх ыйдаахпыт уонна ыйдарбыт бука барыта отуттуу хонуктаахтар. 31, 29 иин диэннэр суохтар. Бука барыта отуттуунан. Ити курдук бу уруу ыйа кэлэр, онтон дьэ бу билиҥҥиннэн барар саҕаланан. От ыйа, атырдьах ыйа, балаҕан ыйа, алтынньы, этинньи, ахсынньы, тохсунньу, олунньу уонна кулун тутар, муус устар уонна ыам ыйа диэн. Ити сөпкө саҕалана сылдьар. Ону ити холобур муус устар иһин диэни урук били сөп түбэспэт этэ диби. Аны уларыйбыт диэммин билэрим билэр этим, ону кэнники версиянан били ылан көрдөрбүттэрэ били балаҕан түннүк муоһа уулларын ити муус устарын эппиттэр диэбиттэрэ ити инник сыыһа эбит. Ити дьиҥнээх бу халандаарбытынан таһаардахпытына бу муус устара кырдьык биһиги билиҥҥи майга дьиҥнээхтик устар кэмэтэ Бу ыйдара олох барыта сөпкө түбэһэн таххан кэлэллэр. Алтынньыбыт, этинньибит иһиннин. Ити курдук, дьэ бу халандаах туһунан кылгастык кэпсээтэххэ итинник. 13 ыйдаахпыт уонна отуттуу күннээх барыта олох бу айыылар оҥорбут туохтара буолар буолла. Ол иһин барыта маннык четкай буолар. Киһи диэнин курдук били 30-31 иһин диэн ботох. Бу Өлүөнэ очуостарыгар били марын эппитим булуллубут ууруну уһуруктарбыт бу сылдьаллар. Уонна бу тайах уруһуйдаах. Бу тоҕо тайахпыт буоллаҕына саха итэҕэлин барытын кэпсии турар. Таай аах диэн. Тайах диэн тылыгар да бар дии. Таай аах диэн итиннэ хаалларбыттар. 5000 сыл анараа түөр уруһуйдаан хаалларыллыбыт туохтара этэн. Оһуобай. Ону бу ууруну уруктардаах манна бу. Маны сааһылаан аахтахтарына бу абы айыһар истээччи ил өйдө ыыт диэн тылбааһымдык буолар. Эп уонна буллаҕына бу били ыһыахтарга иһин бары да өлбөхтө истэрбит буолуо аҕа ити аҕыс иилээх аҕалаах аан ийэ дойдубут диэн баар уонна орто туруу бараан дойду диэн баар ити тыллары истибиккит буолуо Истэ. Истэбит дьэ. Сототун өйдөөбөт буолуо. Ити аҕыс иилээх аҕалаах аан ийэ дойдубут диэн бу биһиги халлааннарбыт сылдьаллар эбит. Бу таһым диэн ааттыыллар. Кустук Бу барыта кустук өҥүнэн сылдьар. Аны буоллаҕына манна хака итэҕэлигэр ити эппитим курдук хара өҥ киирэн биэрэр, көстүбэт эйгэ диэн. Били киһи күн сиригэр кэлиэн инниттэн ийэҕэ били көстүбэт эйгэ Көстүбэт эйгэ сылдьан булааччы. Уонна үсэ биир өҥө бу күн өҥө диэн баар. Аамый үрүҥ айыы тула өҥө. Ити курдук уонна бу өҥнөрүнэн ылан көрөр бу отари өҥнөрү уларыйбыттар Тахсыытыгар. Тахсыытыгар. Онно онно буоллаҕына бу хараҥ мүт саамай бу бастакы сылдьар били. Айыллан кэлэр кэммитигэр биһи бу ийэ тугар бу кэлэбит ийэ иһигэр. Онтон салгын ыламмыт дьэ бу иккис туохха бу кыһыл туохха тахсан кэлэбит. Бу икки өҥ бу аллараа дойду туохтара буолаллар. Айыылара буолаллар. Айыыһыт диэн уонна иэйиэхсит диэн. Бу оҕо аҕыс сааһыгар диэри манна сылдьар. Аҕыс сааһын кэнниттэн дьэ кини бу таһымнарын били икки таһым ааста уонна уже үһүс, төрдүс диэн итинник дьэ таххан кэлэр. Ону хомойуох иһин бу итэҕэли биһиги били билбэт буоламмыт саха итэҕэлин олох билбэппит буолла. Халлааннарбытын да биллэрбит, таһым, таһым туһунан олох да билбэппит. Иннэ кэлэммит манна буккуллан хаалар эбиппит олох. Бу туохтарга. Манна олох таххыбат эбиппит. Ону бу туохтары барытын инник ааһан истэхпит кэлэбит. Онтон сүҥ дьааһын аан алахсын дьиҥҥэ кэлэбит. Бу саһархай уонна күөх өҥмүтүгэр буллаҕына хотой айыы ыйа кэлэр. Дьэ бу өҥнөрбүт итинник буккуллабыт. Бу балары туоруохпутун наада. Сүҥ дьааһын уонна аан алахсын диэни туорааммыт. Биһиги бу алтыс халлааҥҥа кэлиэхтээхпит. Саха минимум манна кэлиэхтээх. Бу итэҕэли билэр буоллубут да манна кэлэбит. Онон манна бу Тимарин уустар иистэр иин Бу манна итинник дьоннор эрэ кэлэ тураллар билигин. Анта диэн Анта диэҥҥэ тутуһан хайыыр. Уустар, иистэр, ойууттар, удаҕаттар, алгысчы, тойуксуттар иһинтэ бу үөһэ таххаллар алтыска. Онтон дьэ бу манна ордутуохтарбыт кэлэллэр. Билгэ, таҥха, дьылҕа диэн. Ол кэнниттэн ахсыс халлааммыт буоллаҕына бу Одун уонна Чыҥыс диэн. Бу Итиннэ? Бу манна буллаҕына оттон ото бу манна дьиҥэр то сааһынан дьиҥэр барыта баран иһиэхтээх. Дьиҥинэн сааһынан 104 түөккэр дылы тиийиэххин сөп эбит. 104 диэри олорор кыахтаахпытын отто бу программаланаммыт тиийбэппит Тиийбэппит программалана эспит Хаты тиийиэхпит диэн ыртахпыт. Кырдьан бүппүт дьонно курдук буолан хаалар эбиппит. Дьэ курдук бу аҕыс халлааны туорааммыт бу тохсус халлааҥҥа манна биһиги бу үрүҥ айыбыт дьиҥэр иннэ тахсыахтаахпыт таһымыгар тахсыахтаахпыт ону хомойуох иһин олох буккуллан буккуллан то билигин дьэ өлбөөн элбэхпит манна тахсарбытын билэр Эһиги хас таһымҥа сылдьаҕытый? Ото маны то киһи бээтин Биһиги бары билиэн бу үс эр таһымҥа сылдьар дьоннор. Бу ото бу ото дойду ото салайар аппарат да барыта бу манна дылла. Үһүс таһым дьөһөгөй киэнэ буолар сөп. Онтон төрдүс таһым маннык туорай курдук барар. Бу атыннык көрдөххүнэ бу маннык бу бу маннык бу кириэс ойуулаах Бу ман бу манна олох үчүгэйдик көстөр. Бу мантык айбытыгар кэлэн биһи бу манна чэ иҥҥэ сылдьабыт бу. Ити туорайга итиннэ туох Итиннэ ааспаккабыт. Киһи икки полушариялаах диэбит да. Ону биһи үксүн ар өйбүтүнэн сылдьабыт. Бу хаҥас өттүбүтүнэн. Умом логика. Онтон бу туорайга туох диэн баар киһи 14 сүрбэ уонна 21 саһагар дылы били өйүн тутар бириэмэтигэр онно бу интуиция холбонуохтаах эбит. Уҥа. Уҥа өттүн. Уҥа өттүн. Ол аата икки полушариен иккиэн тэҥҥэ үлэлээн бардахтарына эн бу бэһис таһымҥа тахсаҕын. Бэһис таһым ити уровень правителей диэн буолар. Воинов и правителей диэн. Ол аата холобура дии былыр Кузьма кэпсээбитэ буолуо дии. Былыргы буойуннар кинилэр холобура аҕыйах да ахсааннаах дьоннор кинилэр били улахан били тугу кыайыахтарын сөп. Утары турбут дьоннору холобура хайдах дии кинилэр били өйүнэн эрэ сылдьыбаттар. У них еще интуиция подключена. Ол иһин били кэнниттэн да били охсаанан ыттахтарына кинилэр бу тугу били тугу Оҕун били тутан ылыахтарын сөп көннөрү. Оннук үлүгэр били маннык туохтаах сайдыылаах дьон буоллахтара дии. Аны ти уровень правителя диэн ол аата бу маннык тугу туох диэбитэ бу схеманы билигин Японияҕа эрэ били салайааччы өттүн Японияҕа туһаналларыттан талалларыгар. Ол аата ити салайар өттө кинилэр бу бэһис уровеннары тахсыбыт дьоннору таһаараллар эбит. Өйүнэн, санаатынан, уопсайынан били салайар кини кыахтаах диэн. Оттон бу үһүс биһиэхэ оттон, к сожалению, барыттан бу үһүс таһымҥа сылдьабыт. Били төрдүс таһымы тахсыбатах дьоннор ол аата били үксэ материальнай өттүнэн били баран хааллыбыт. Баран хаалбыт дьон. Потребителлэр били сайдар, үүнэр били туохтара суох. Билии, үөрэх. Ити ким Кузьма Чөбө эппитэ дии. Киһи олорон тухары билии ылыахтаах дии. Билиини үөрэҕи ыла сылдьыахтаах, наһаа үөрэнэ сылдьыахтаах. Ол үөрэҕин холобура бүтэн хааллаҕына, тохтоон хааллаҕына, бүттүн олохтон бараҕын дии. Киһи манна орто дойдуга сайда үүнэр Ийэ кутун Уонна бу уонна бу халлааннаргын эрээн Таһымнаргыттан тахсан тахсан иһэр туһугар олоруохтаах эбит. Аны туох аны туох диэн баар били ол сайдар өттүнэн дии үс куттаахпыт диэбит да үс кут буор кут ийэ кут салгын кут диэн баар диэбит да ону ти биһиги то бары биир бириэмэ оскуола үөрэннэхпит диэбит да били анатомия диэн предмет баар этебит да ну человек человек диэн онно биһиэхэ дьигинэн билиибитин ситэри биэрбэт буоллахтара дии биһи физиканы эрэ үөрэтэр буоллахпыт дии Буор эрэ куппутун үөрэтэбит. Онтон өссө чараас эйгэлээхпитинэн били тонкие тела диэн ол ити ийэ куппутун, салгын куппутун биһиги олохтоон билбэппит. Ылымматахпыт даҕаны үөрэппэтэхпит да билбэт да Ол иһинэн дьигинэн киһи төһөннөн бэйэтин что такое человек диэбит да из чего он состоит биһи бэйэбит биллэхпитинэ онно тур сайдарбытыгар биһиэхэ тэпчикэй буолар буоллаҕа дии. Онто биһи ол бары бу мунаахсыйа сылдьабыт бэйэбит чараас чараас эйгэбитин баарын билбэккэ сылдьар буоллахпыт дии. Аны бу ил диэн баар диэбит да, итиннэ үс кутун барыта иллээх буолуохтаах. Үс дойду барыта иллээх буолуохтаах. Уонна барытын тэҥҥэ тэҥҥэ барытын сайыннарар эбиккин. Биир эрэ оттугар охтубакка, биир холобур бу Айыыларбын тутан бараадьабыт холобура. Биир эрэ буор куппутун бу өйү ыһыртахпыт, материальнай өппүтүн тугу эрэ аһаабыт, тугу эрэ таҥныбыт эрэ киһи диэн курдук. Онтон бу чараас эйгэбитигэр улаханнык били Салгын куппутугар арыйан туох суолтугурбат эйиппит. Сөп, онтон бу иннибитигэр сөп туохатыры бу? Дьэрэ, кини кэпсээр. Бу маны оттон туох ити сэттис халлаан диэн тугу көрдөрдө диэбит да бу сэттис халлааҥҥа биһиэхэ үс айыы баар буолар сөп. Билгэ, Таҥха уонна Дьылҕа диэн бааллар. Бу ити сэттис халлааннар, үөһэ дойду халлааннара. Онно ити үс айыы баар, онуттан дьиҥинэн билгэ диэн тылы дьонтон ыйыттахына иһин билэллэр. Син билэллэр. Өйдөнөр диэбит да билгэ это предсказание диэн курдук. Инникини көрөөһүн диэн курдук дии. Уонна дьылҕа диэн тылы эмиэ өйдүүллэр. Дьылҕа диэн судьба. Судьба. Ну, судьба баара баар буолар диэн курдук көрөр буоллахтара дии. Онтон бу таҥха өттүнэн ти Андрей Иванович кинигэтэ баар «Наследие предков» диэн. Ол онно аахпыппар туох диэн баар этэ. Таҥха туһунан манна хардара умнуллан хаалбыт. Суолтаты эниин улаханнык дьон өйдөөбөттөр. Үксэ били кыһын кыһыҥҥы бириэмэ туох гадание святки рождественские буолааччылар дии. Ол онно били киһи гадайдыыр иин дии. Онно таҥхалыыбыт дииллэр диэбит да. Дьиҥинэн ити олох сыыһа. Өйдөбүлү дьэрэбит. Өйдөбүлү Таҥхалааһын диэн оннук эрэ. Аһаа. Ону таҥхалааһын диэн маҕан Алевтина били эппитэ, били хоһоон. Хоһоон буолар. Ол хоһоон нөҥүө эн таҥхалааҥҥын бэйэн дьылҕаҕын уларытар кыахтаах эбиккин. Вот ити битте суолаам улахан сүрүн Именно таҥха били урунанан суруллар дии. Уруну суругунан ол иһин ити знактарын барыта үлэлээн бараллар. Ол иһинэн ити таҥхалааҥҥын эн бэйэн дьылҕаҕын уларытаҕын. Сөп. Аны ол таҥхалыыргар онно ити били мээнэ гадание курдук буолбатах ээ. Иннэ эйиэхэ үөһээ айыылар, холобура үөһээ күстэр суолгун ыйан биэрэллэр. То есть ты подсказку получаешь. Ону ол даҕаны мээнэ күҥҥэ буолбатах эбитэ буолуо. Вот, тиһэп аны эти таҥхалааһын үрдүнэн мээнэ да күн аайы олоролорун таҥхалаабат буоллаан да тоҕо диэтэргин эн дьылҕаҕын күн аайы оннук баҕарбын да олорбут буолбат буоллаан да антыгын ону түргэн баайдык уларыйбат буоллаҕа дии сылга түөттэ таҥхалыахха сөп дьыл кэмнэринэ Сөп ону биһи дьоннорбут түөрт дьыл кэмэ бар биһи күн ото өбүгэлэрбит наар күн хаамытынан олордохторо диэбит да ол иһин ити түөрт күнү тугу өрөгөйдөөх күннэри батын туһаналлар эбит летнее солнцестояние били күн сайыҥҥы время били ыһыахха туттар бэс сүүрбэкки күнэ бэс ыйын кыһыҥҥы время бу билин чугаһаата сүүрбэкки декабрьга холобура буолар ди хаамай кылгас күммүт дибит да уонна бу сааскы уонна күһүҥҥү били күн тэҥнэһэр түүнү кытта тэҥнэһэр күннэргэ. Бу холобура сентябрьга буолар, ону бу мартка буолааччы ити күннэргэ. Туһаныаххын сөп. Ото уонна таҥханы били киһи оттон ыгылла били манна хайдара тугар көрдүү сылдьар бириэмэтигэр эмиэ онну бэйэтигэр баран били то суолун били ыйдаран сөп буоллааччы. Туора кыһалҕа ылар ылар Киһи оннук түгэннэргэ тохтаччы киирээччи диэн ол бириэмэҕэ. Вот сөп. Ол иһин таҥха диэн ити эмиэ туох Японияҕа эмиэ танка диэн били эмиэ хоһооннордоох эбиттэр. Сөп. Эмиэ ити били магическай били туох хоһооннор эбиттэр. Вот ону отон баҕар ото биһиттиттэн эмиэ ол Японияҕа эмиэ оннук Тиийбит буолуон тиийбитим буолан сөп. Таҥ. У них танка диэн называется ол хоһоонноро. Сөп. Аны ити таҥха биэс били туохтаах строфалаах уонна 31 сүһүөх киирэр. Слонка сүһүөх буолар буоллаа дии. Онно бэрээдэгэ биэс сэттэ биэс сэттэ сэттэ буолан тахсар. Дорҕооннору. Дорҕооннорун тахсаллар. Тут биир. Вот сөп. Ону ол бу таҥхабыт биһиэнэ бу маннык туох баар кырчах ойуун диэн баар. Бу тоҕо кырчах, тоҕо ойуун диэн кырчах диэн били эргийэр туох буолар буоллаа дибит да. Онно били таҥханы сүүрдүү диэн тыл баар дибит да. Сүүрдүү диэн бу мантан да тахсыбыт буолуон сөп. Били эргитэн хатылааһын. Эргитэҕин булар. Бу манна бу кырчах аллара түөр бу таҥха хуруллаһыджар. Бу таҥха тугун тылын өйдүүт да. Бу манна туох чоһуруллаһыджар. Аҕа тутуук ыыт, эрлих аар хара айыы, баһары истиэ, түмүһэри иитиэҕэ, истэ иллээх ааһыаҕа. Ол аата, блин, туох диэн буолар бу туох этэй били мэлиппэ баар дии отче наш ол туохтаах смысллаах эбит сөп он манна бу нууччалыы туга этэ баар сөп ити перевода отец вседержащий помоги эрлик древних древний творец темного услышит повеление услышит призыв к объединению и пройдет с миром ол Аллараа дойдубут ити кэллэ. Били иллээхтик били ааҕан диэн ааст аас диэн буолар сөп. Уонна бу таҥха бу кырчах ойууҥҥа буһуруллубута. Холобур бу маннык бу мааны дал диэн баар сөп. Это туох диэн буоларый пространство избранных диэн. Бу халлааннарбыт быһыдьаллар, айыыларбыт быһыдьаллар. Ону бу манна орто бөтө хайдах туран көрдө. Оттон Ото бу бөө диэн бу күн бэлиэтэ кини наар бу туох илин диэки көрүөхтээх. Ол иһин бу эркин хаты илиҥҥи тол диэки баллаа дибит бу манна олороммут. Онно бу кырча хойуну бу ортотуорууран баран манна просто эргитэн кириһэҕин. Ону төһөнөн өр эргийэр, оччонон ити бу таҥхан били хатылана турар буоллаҕа дии. Төһөнөн өр эргийэрэ били туох үчүгэй диэн сөп. Аны маннык таҥха курдук туохтар бу маннык кырча хойуннар курдук Тибетка бааллар эбиттэр элбэх били монастырдарга Кырдьыбыт дьон ортон билэллэрэ буолаһар. Онно маннык улахан барабааннар тураллар, эргийэр. Онно били дьоннор барабар эргитэллэр эбит. Эргитэллэр дии. Онно били туохтар мантралар сурулла сылдьаллар. Ол мантраларын дьигинэн эмиэ сахалыы туохтаахтар өйдөбүллээхтэр эбит. Били туох диэн баар Ом мани падмы хум диэн. Били фэншуйга эн туттааччылар сөп. Ол тылын холобура туох диэн буолуон сөп. Уоһум миэнэ батымы хому. Холобур хахылы хаҥарабын дьэ уоһум миэнэ батыма хому, онтуйум Ом мани падмы хум диэн. Сахаты сахалы хаҥарда буквально. Наһаа буолар эбит. Ото би өйдөбүлбүтүнэн? Ото би сахалыы бу өйдүүр балахпыт дии. Уоһум миэнэ батыма хому. Били куһаҕаны ылыныма диэн били. Ыраастаныы өттө барта барар ити. Куһаҕан тылы хаҥарыма диэн. Наһаа. Куһаҕан санааны ылыма, куһаҕан саҥаны тохтаама бу Биһи букваны билбэт буоламмыт, эһиги бу былыргы суругу ити суругу билбэт буоламмыт өйдөбөппүт. Онтон эһиги ити эйгэҕэ киирэн баран олорор буолаҥҥыт ити Өйдүүбүт. Аха. Сөп. Аны таҥхан бу кырчаҕа үстэ эргитиэхтээххин. Аха, бу холобура бу Биирдэ биирдэ барда. эргийбит дойду дойдубун били ыраастаар курдук буолан сөп. Онтон билин бу ийэ орто дойду эбэтэр ийэ куппун. Туох барыта үстээх диэн буолар сөп. Бу эргиэн бүтүөҕэр дылы инник эргийэр. Уонна били үөһэ дойду мунна үөһэ халлаан тугун Манна буолаана өйгүн-санааҕын, тохтоотун ыраастыыр, суолталыыр. Аны бу эргиэригэр маннык создают стресонное поле диэн буолар сөп. Уонна ыраастыыр. Аны туох диэн баар бу били аһаҕас эттээх дьоннор бааллар диэбит да. Бу били үһүстээн эмиэ эргитэбин сөп. Бу бу туох дьиэми барыта ыраастана турар баата. Биһиги олорооччулар манна эмиэ бу тэҥҥэ эмиэ ыраастанар диэбит курдук. Чараас эйгэҕэ да эмиэ ыраастанар. Ону аһаҕас эттээх дьоннор били кытары бу көрөр арааһын көрөр көрөр дьоннор баар буолуохтара дии. Били абааһыны кытары үүрэр. Били дьиэбитин ыраастааммыт биһи от иһин уматабыт иһин диэбит курдук дии. Ону бу аҥардас бу кырчаҕа да эргитэн туох пространствоҕын били дьиэҕин уокун ыраастаабыт. Улахан суолталаах наһаа үчүгэй. Киһи барыта туттуон сөп, туһаныан сөп. Ону били Байкал дигиттэн маннык били тугун булбуттар этэ ити көнүк Бил шаман шаман былыргы хасара тыһынча сыллаахты. Эмиэлик уруна уруктаах. Ону туга быһарбатахтар этэ били. Туоға битийди. Били туох хайын хайыһатаабыттар этэ. Швейная машина туох тубухалаах тиийин хатаабыттар ини Аны таҥхаҕа холобура бу маннык ити били дьылҕабытын уларытаарыбыт туохтубут дьибит да. Сирибитинэбит. Аха, тупри таһаарарбытыгар онно бу маны туттабыт биһиги холобура. Бу тоҕус халлааннаахпыт дии, тоҕус халлааннаахпыт уонна 13 айылаах буолабыт дьибит да. Хабылык игин диэри. Аха, бу хабылыктар. Аха, бу хас биирдии туохха хабылыкка бу маннык бу урунаннан бу урулла сылдьар туга. Хабылыкпыт таҥха бит буо. Бу таҥха бит аха. Былыргыта. Ону умнуллан быһыытыйан ити остуол оонньуута эрэ буолан хаалбыт. Хабылык диэн. Хабы хабылыы аха бу. Ол иһин бу бата хурулла сылдьаллар, ол иһин бу маны били туттарга били бараҕан баранган били маны хабаҕан диэбит Манан эмиэ хурулла Аха. Ити тоҕус халлааммыт туохтара алгыстара барда. Алгыстара барда маннык. Бу маны барда. Итиннэ урулла. Итини эмиэ дьыл түөрт кэмигэр Ото бу таҥхалыырга. Бу бу таҥха бириэмэтигэр бу маны Таҥха кэмэ диэн бахсынньа. Бахсынньа билин оҥоһуллуон сөп. Быйга. Быйг. Бу 22-го бу билик туох күҥҥэ. Таакаамый кылгыыр кэмигэр күүстээх туох онно булар. Онно буолар аха. Уонна бу манна бу хаамыскалыыр эмиэ. Бу хаамыскаларга эмиэ дьиҥинэн сэттэ штука баар буолуохтаах. Онно бу Хаҥа үөрэнээччилэргэ биһиэхэ биэһэ пока хөп диэн буолбута. Оҕонно бу биэһэ саамай Кузьма саамай сөп диир, тоҕо диэтэр позитивнай диир. Бу барыта барыта үчүгэй эйгэни, үчүгэй тугу түстүүр диэн. Ол иһин биэһинэн үлэлиир ордук диир. Аха. Ото Андрей Иванович кытары сэтте туохха бултааҕа, хаамыскалааҕата. Вот, ол иһин маны эмиэ бараҕаҥҥын эмиэ были суолгун эмиэ эйиэхэ ыйан биэрэллэр. Уна көрдөрүн. Хайдах хайдах гыналларын холобур көрдөрүн. Бу хабылыгынан. Мен бу хабылыгым шидек табыллыбат сэ. Ничего. Адам баарынан көрдөрүм. Бу мантан биир хабан ыла. Ой, наша табылынна. Холобура, билим миэхэ бу Хас халлааным иэйэхситим. тиийэн кэллэ. Ол аата бу иэйэхситим диэн олох улахан харысхабылга сылдьабын. Иэйэхсит ити айыы баар буоллаҕына эйигин туохтан баартан харыстыыр. Ол иһин туох диэбиттэрэ холобура, Кузьма утрированно холобура эппитэ туох диэн. Ты можешь сесть с закрытыми глазами за руль, с тобой ничего не случится. Оннук күлүгэр харысхабылга Оннук сылдьаҕын. бириэмэ. Билим миэхэ оннук бириэмэ Оннук сылдьар кэм. холобура курдук буолан таҕыста. Холобура сөп. Ити курдук. Онтон бу хаамыскаларбын ылабын. Хаамыскаларбын ылан бараммын оттон Бэйэм дьикин барбаппына ураҕабын. уже аха уонна бу саамай кытыы кытыы өттүттэн мин Көрөр. аха Тут. Тугун көрөҕүнүй Тутта. ити аата? аха Бу бу мантан Кытыы өттүн кытыы кытыы өттүттэн өттүттэн көрөбүн. сааһылаан ылар. Сааһылаан ылабын. Аа, мгм. Ону миэхэ бу маннык холобура туох үөһээҥҥилэр тугу эппиттэрэ бу маннык тахсан кэлэр. Мгм. Тутук аҕа өйдө ба үөһээҥҥиттэн кэллэ дии. Үөһэттэн ба. Үөһэттэн кэллэ. Сюда. Бу туохтары тахсыбыт руналары хуруйабын, кумааҕыга хуруйабын, уматабын. Онно бу туохтарым уже үллээн бараллар. Оттон бу маны көрдөххүнэ холобура туох диэн тут, ук, аҕа, өйдөө, баа диэн. Били кэлбити мин тутуохпун наада буоллаҕа дии, оны өйдөөн били туһаныахпын наада диэн олохпор. Өбүгэлэргин Өбүгэлэрбин өйдөөҥҥүн айыыларга айыылартан ыларгын. Эп, онтон дьэ итинник бараан бараммын мин истээн бараабын. Миэти. Таҕыста. Онтон бу мантыкыйбын эмиэ кыымнарыммын быраҕабын. Бу баа диэн уруна таҕыста. Аны хадыр ити бу маны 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 бартын бартын тэҥнээн били көрөн тохтуубун. Эп, ону бу миэхэ олох үөһэттэн бу туох кэлэ турар. Туох? Бу баа диэн руна бу үөһээҥҥи халлаан күүһэ кэлэ турар. Күүс кэлэ турар. Аны бу маны бу бүтэһик бу тугум тахсыбыта бу алгыһа бу манна сылдьар сөп таҥхата. Баа диэн руна Ону холобур бааны булар. Бааны булабын онон тупойбун бу кэллэ холобура. Үчүгэт киһитилэрэ да Баайы батыһан, буомурбут олохтоммут, баар буолар эбит, өбүгэттэн үөрэммит өлбөт мэҥэни булбут диэн. Ол аата отон өйдөннө дии. Баай бу үөһээ туохтар ыыталлар. Онту койбун ыламмын бу туох анныгар бу кэмигэр баты рунаны хоруллубуттан хатыл сылдьар. Маны бу мааны тал анныгар угабын ортотугар онно эмиэ кырчахтыыбын. Эмиэ үстэ. Дьиҥ туоллун диэн. Тоһоҕолоон биэрэҕин до диибит. Карта курдук арыйан. До диибит. До диибит. Сөп ити үстэ үстэ холоро итинник ити эргиттигит уонна итиннэ хайдах тохтоон турбутунан эмиэ бүтэһик билгини билэр буолаан дии. Да? Туох ити бүттэ кини булана олоххо Билин киирдин диэн тоһоҕолоон биэрдэ. Олус интириэһинэй эбит киһи эрэ олох маннык олоруох курдук, киһи эрэ кэпсэтиэх курдук. Онтон бу эһиги бу биһиги кэпсэтиибитин бу истээччилэрбит истэн бараннар интиригиир киһи элбэх буолуо. Хайдах булаллары, ханна тиийиэхтэрин сөбүй, ханна үөрэниэхтэрин сөбүй уонна түрүпүөммүт нүөмэрин өссө төгүл санатаргыт буоллар. Ити бу намнар холобура намнарга этэр өй буоллаха намнар манна группа тэрилиннэҕинэ куораттан таххан үөрэтиэхтэрин сөп. Группа холобур ити эппитэ Үөрэнэ баҕалаах дьон баар буолуохтара. 10-15 киһилээх группа бар буолла даҕаны Тахсан үөрэтэллэр. тахсан үөрэтэллэр. Былааннарыгар туруоран киллэрэллэр буолла. Киллэрэн баран билигин үөрэх эмиэ хахалана турар. Куоракка хаалан хаастан эрэ диэн этэ. Онус диэн этэ. Оннук курдук аһаммыт. Ити курдук ити кэнниттэн манна да тахсыахтара сөп буолуо билигин. Обряд Карачун диэн булар турар дьону. Ол аата Мин онно барабын аха. Ол билиһиннэри. Ол аата куоракка буола турар да? Ото ол обряд Карачун диэн Тугуй Карачун? Карачун диэн Тугуй билээ? хара түүн. Хара түүн диэн. Ол тылбыт Карачун диэн буолбут. Бу Холобура уонна 22 чыһылаҕа оруобуна саамай-саамай күн кылгаан турар кэмэ. Бу ахсынньы сүүрбэккэ күнэ. Ахсынньы сүүрбэккэ күнэ. Сөп. Онно хара түүн диэн сиэр-туом ыытыллыахтаах. Онно буола сү иллээ кү үүн диэн алгыс этиллэр. Ол аата буллаана туох диэн Усенен барыларын кытта иллээх буол диэн. Ити үс дойдуну кытта иллээх буол диэн. Сүү диэн оту ити аллараа дойдуну кытта диэтибит да. Ол иһин сүүнү кытта иллээх буол уонна күнү үүн диэн. Ону буолан ити холобура хотулар буолана барахсаттар туохтара күннэрэ тахсыбат дии. Ол онно булаан ити бэлиэлэрин наар күн уруһуйдууллар эбиттэр. Тоҕо диэтэр булаан ити ити сылдьар. Күн наар баар буол диэн. Бэйэлэригэр маннык туохтарыгар баар буолаа дии. Ис түгэхтэригэр бэйэлэригэр иҥэ сылдьар. Ол курдук ити сиэр-туом ыытыллыахтаах. Онно булан оттон атлааптар туохтарыгар, уһаайбаларыгар онно эмиэ кэлиэхтэрин сөп буолаа дии. Ол сиэргэ-туомҥа кыттыһаннар. Онно булан ити эппиппит курдук түөрт дьыл кэмнэринэн ити туохтарга тоһоҕолоон сылдьар буоллар наһаа үчүгэй буолуо эбит. Холобура бүтүннүү бэйэҕин ыраастанаҕын, арчыланаҕын, уопсайынан бэйэн туруккун тупсараҕын, туруккун туруораҕын, барыта барыта тэҥҥэ үчүгэй буоларын туһугар. Онон кырдьык ити Николай эппитин курдук бар дьоммутун кырдьык мунан-тэнэн бүтэн оннубутун булуоххайын диэн ыҥырабыт. Сааһыланан. Сааһыланыахха наада. Дьиҥинэн ис-иһигэр киирдэххэ наһаа да булустуой эбит. Кустук диэни ылынным даҕаны барыта арылыччы көстөн кэлэр. Кустук өҥнөөх диэн. Итинник курдук холобура сааһыланаммыт, өйбүтүн-санаабытын сааһылааммыт. Өссө биирдэ ити санатабыт Кузьма Аполлонович нүөмэрин 8 94 235 00 20. Бу буоллаҕына Силис түмсүү тэрийээччитэ. Бу уурунуу сурукпут аптаах алыптаах өйдөбүлүн дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэр киһибит. Төрүт итэҕэлбитин ылынаммыт, төрдүбүтүн-ууспутун билинэммит, дьиҥ онтон өбүгэлэртэн силистэнэн мутуктанан дьоллоохтук олоруохайын диибит. Оннук кырдьык оннук бу үөрэниэхпитин наада. Тоҕо диэтэр били уустарбыт, иистэрбит да билигин ити харысхаллары да ылан көрөр буоллаха араанай сыыһа оҥоһуллубут бэлиэлэр эмиэ айдаллар. Бичик барыта уруна. Инне бэйэм туохпуттан ылан көрөр буоллаха бу үөрэнэ иликпинэ били харысхаллаах этим. Тукайым били биэс урунаттан турар этим, тукайым холобур иккитэ сыыһа сылдьар этэ. Бу ювелирнай маҕаһыынтан ыллаам диирим көмүс дуо. Итинник сыыһа бэлиэлээхтэр таххан хаалаллар эбит. Онтон таҥнары үлэлииллэр. Таҥнары үлэлииллэр. Аны буллааны бу харысхал буолна ортото улахан булуктаах эбит. Игин диэбит курдук. Наһаа элбэх туохтаах иннэ. Өйдөбүллээх. Аны булан ити биһиги бэлиэлэри көрдөрдүбүтчи бу барыта бу сылдьаллар. Бу маннык туохтарынан уунаннан барыта оҥоһуллубут, таҥыллыбыт оһуордар бичиктэр эбит биһиэннэрэ. Ону ити ким наһаа үчүгэйдик эппитэ Кузьма. Туох кэнчэн бутун үөһэ тааһарыма диэн. Холобура, иннэ диэн үчүгэй эппитэ, инник өйдөбүллээх суолталаах. Ол аата буолна киһи барыта истинньэҥ буолбат диэн. Ону кырдьык барытын баҕара-баҕара дьэ ону дьиҥинэн бастаан ис дьиҥин бил, ол кэнниттэн дьэ сананар буоллаххына истэн истэн суох Ону ити баай дьахталлар игин холобура ийэлэр игин оҕолоругар кыдьык үчүгэйи үтүөнү түстээннэр холобура иистэнньэҥ дьахталларга тиктэрэллэр булаайы холобура ол ата кинилэр буланы номнуо ити таһымҥа үрдүк таһымҥа тахсыбыт дьоннор дьэ бу маны барытын билэр дьоннор ити иистэнэннэр кинини алгыыллар эбит буол аны сэргэбит эмиэ тиһиччэр күн аайы бу киһибит кэлэн атын хайыыры сэргэтигэр баайар Ону бана үөһээ дойдум, орто дойдум уонна аллараа дойдум ити сылдьаллар. Киниэхэ үҥэр сүктэр, үтүөнү баҕарар. Ол аайы бу маннык тоҥхох гыныҥына туомту баайар, туомун ити сылдьар. Барытын барыта суолталаах. Наһаа үчүгэй. Барыта барыта олох туохпута. Ииппит эмиэ үлэлии турар да, холобура, оһуордарбыт, бичиктэрбит барыта үлэлии тураллар. Харысхалларбыт игин барыта үлэлии тураллар. Барыта барыта бэйэбитигэр сылдьар эбит. Ол иһин ханна даҕаны ол онно Кинигэҕэ онно көрдөөһүн наадата суох. Барыта олох илиибитинэн ата муннубут аннытыгар баар диир курдук. Ону рекламалыы таарыйа бэйэм эмиэ YouTube каналлаахпын Саха Хотойо диэн онно киирэн эмиэ бу бу саха итэҕэлин туһунан оннуттан кэпсиибин, үөрэтэбин, сэһэргэһэбин дьону кытта кэпсэтэллэр, кэпсэтэллэр. Онно эмиэ киирэн подпискаланыаххытын сөп. Оннуттан туһалаах информацияны эмиэ ылыаххыт диэн эрэнэбин. Николай Антон бу бэйэн каналгын тоҕо Саха Хотойо диэн ааттаатыҥ? Итини буоллаҕына саха хотойо диэн оттон хайдах эрэ хотой диэн тыл Үчүгэй туохтаах диэн хайдары бастаан өйдөбүллээх диэн киирбитэ, онтон буллаҕына кыс түөһээннэн сылдьар тенар инник курдук өйдөбүллээх диэн. Онтон булла бу ууруну хуругунан ылан били ырытан көрдөҕүм диэмиэ. Хотой диэммит икки уурунаттан турар. Хот өй диэн ууруну сылдьар. Улаата холобура биһи бу хот өйдөөх дьон буоллахпытына бу таһымнарбытын барытын туоруур дьон буолабыт буллаан. Онон сайда туруохпутун наада, хайыы туруохпутун наада диэн каналбын тэнник бу сайдар, иитэр, үөрэтэр, үүнэр диэн саха хот өйө диэн буолар. Онтукайым бите саха хот өйө диэн буолан хаалар. Аны ол үөрэнэн бүтээт даҕаны урууну оруктаах футболка ылбытым онтукайым ити кэнники биирдэ көрөбүн. Хотой, хотой айыыта ылбыт этим диэн. Бэйэҕитигэр анал инник таҥастаах эбиккит да? Силистэр бааллар, силистэр түмсүүгэ баар эбит. Бэйэлэри туохтаахтар, логотиптаахтар, оттон билиилээхтэр буоллаа дии. Наһаа үчүгэй. Онон бэйэлэрэ буоллан эти бу уурунуу суругунан таптайбыт диэбиккэ дылы битийбит туохтара эмиэ таһаараллар эбиттэр атыыга. Футболкалары, туохха баҕар хайахтарын сөп. Ону ити оҕолорго наһаа үчүгэй туохтар бааллар эбит футболкалара. Футболка баар, онно били маннык кыра оҕоҕо ити аҕыс сааһыгар дылы төрүөҕүттэн аҕыс сааһыгар дылы хахай диэн били маннык дьаһа-дьаһа-дьаһа диэн баар. Ону оҕо били бу кэнтиэр бутугар маннык. Тоноҕоһугар. Манна иилэн кэбиһиллэр. Эбэтэр ол футболка эмиэ манна уруһуйдаах. Оччоно ити оҕо туох баар эйгиттэн бартан куһаҕантан бартан харыстан. Хахай диэммит Оннугу ха-ха ай диэн тыл сылдьар эбит эмиэ. Инник бэлиэлэри харысхалары хантан холобура дьон атылыахтарын сөбүй, таба тайыныахтарын сөбүй? Үөрэннэххэ то ити бу үөрэххэ үөрэммит киһи оттон итинни точнайы булар булла. Бу үчүгэй кырдьык хөпкө хоруллубут бэлиэлэр ылыан сөп. Ото бу атыгы арааһынай ким баҕар штамп уйдуон булла. Онно сыыһа бэлиэлээхтэр эмиэ бар булан халыахтара булла. Ол иһин оннуттан эмиэ хэрэхэчийиэххэ наада, билэр буоллахха ылыахха наада. Мин ити эппитим курдук ити медальоммун оттон кэппэккэ сылдьабын. Ол иһин дьэ. Кэппэккин буолла. Уже таннары уруктаах сылдьабын. Ол иһин кэппэтим буолуну хайырым төбүллүбэт. Билин оһуордарыйын уже Эн куттарыаххын сөп эбит ону. Куттараҥҥын саҕалыттан бэйэҕэр Саҕалыттан дуу хайдах хайдар Ону булан аны туох биэрбитэ дьэ сорудах. Бэйэҕитин сахалыы ааттанаҥҥыт уруунаннан бу сууруну ууруну суругунан битиин диэбитэ. Онон дьэ токкуй баҕа түстүбүт. Дьэ ону Настаагин диэн чабааллар сахаттахтара диэн тохтор. Ону мин булан токуйдугум. А түсү. Хайдах сахатыйабын диэммин батта дии. Ааппын хайдах сахатыйабын диэн. Үсүбаты Кузьма Акбыловна Шогарана. Хайа янын ааш үтү тахсар эбитчи диэбитэ. Алып тыына диэн. Алып тыына. Тыын. Тыына. Тыый диэбиппит ана. Оннук син туох эрэ тахсан кэлэр эбит. Ол иһин онтон даҕаны дьүөрэлии туохтаан таһаарар буоллахха, сахаттан, саха оттон дорҕоонуттан барыта төрүт итэҕэлбит тахсан кэлбит. Биһиги сурукпутуттан барыта битийиллибит эбит диэммит олох эрэнэн итэҕэйэн олоробут. Онтон киһи аатын бу сахалыы уларыттаҕына дьэ олоҕо уларыйар дииллэр. Это мен дорҕооннор эмиэ били каждая буква, каждая цифра, она имеет вибрацию эбит. Ол иһин киһи олоҕор иһин тохтуур дьайар буоллаҕа Ну, инник сахалыы ааттары ылан көрөр өй буоллаха били. Саха аата бука барыта маннык дорҕоонунан сымысыллаах сылдьар тыллар буолла нуччалыйтахха. Туора бу холобура ай тал ай тал тэнник барыта дорҕооннорунан сылдьар туохтар. Тал бам Үлэһин биир дьайар дьайыылаах буолар Оннук эбит. Ити курдук олох итэҕэлгитин иннигэр туттан бараммыт бары бииргэ түмсэн түмсүүлээх буоламмыт инники олохпутун үчүгэй түстүөхэй. Бу кэпсэтиибитин манан түмүктээбэппит дьиҥинэн киэҥ олох киэҥи хабар уонна киһи элбэхтик иһиттэҕинэ өйдүүр. Бу кэнниттэн өссө көрсүөхпүт. Бу интэриэһинэй кэпсээҥҥит, иһитиннэриигит иһин махтал. Эһиэхэ бу аныскы кэлэргитин биллэрээрин. Уонна эһиги бу маннык түмсүүгүтүгэр бар дьон эмиэ сылдьан, бу саха итэҕэлин билэн сайда туралларыгар баҕарабыт. Оннук эрэ буоллун. Долой диэх.